Ya, jadi di video ini aku mau bikin tutorial slime. Ikutin terus ya guys. Jadi aku nggak jadi main slime. Jadi aku mau mainkan slime. Ikutin terus ya. Jadi ini ada original slime. Kita buka. Jadi ini yang mainan slime-nya bagus banget ya guys. Ini warna ungu. Jadi kalian kalau mau beli slime-nya tinggal cek di Instagram. Namanya cek aja di Instagram. Nanti namanya bakal ada di caption. Ini yang kedua, namanya tahu slime. Wow, kalau mau di komen. Wow, glossy banget. Ini tuh kayak gigi slime. Itu udah kayak gitar-gitar gitu. Oke guys, jadi udah beres cara memain slime-nya. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Terima kasih, bye bye.